meie klavesiinifestival on siis jõudnud sellisesse väärikasse hetke, et toimub juba 10. korda. Toimumiskuupäevad on 16.–23. aprillini ja on 9 kontserti, mis on tõesti meie festivali üks rekordeid. Aga 10. festival seda väärib, et ikkagi juubelit tähistada. Ja kontserdikohtadest on meil seekord mõned uued kohad kasutusel, näiteks Kultuurikatel, selle väike saal, siis Kloostriait, aga toimub ka Raekojas, Suurgildihoones, üks on Estonia kontsertsaalis, koostöös Eesti kontserdiga, lastekirjanduskeskuses, Mustpeade majas. Meie peaesinejad. Kui nii võib öelda, meil on 3 peaesinejad, kes annavad soolokontserdi. Tulevad päris erinevatest paikadest. Iraani päritolu Mahan Esfahani. Ta tegelikult praegu elab hoopiski Prahas, nii et ta on mitmetes Euroopa maades elanud USA's samuti. Siis teine peaesineja Patrick Ayrton on Suurbritanniast pärit, aga elab praegu Hollandis Haagis, õpetab seal. See on siis teine meie soolokontserdi andja. Ja kolmas on niisugune noorema põlvkonna väga menukas mängija Jean Rondeau Prantsusmaalt. Tegeleb ka jazz-muusikaga, tal on oma ansambel, kirjutab sellele muusikat. Ja tegelikult Mahan Esfahani, keda ma mainisin alguses, on ka noorema põlvkonna mängija. Kui nii võib öelda, et meil on siis võib-olla noored solistid seekord domineerimas. Ja siis on meil tulemas veel põnevad duod. Ja näiteks väga kauged külalised USA-st tulevad Helen Funaro ja Rebecca Peshevski. Helen Funaro on üks väga tunnustatud kaasaegse klavesiinimuusika spetsialist ja selle eestvedaja sellise liikumise. Ta korraldab oma niisuguse Eleanor fondi abiga iga aasta klavesiinikonkursse, kus siis heliloojad loovad uut muusikat just klavesiinile ja ka kammerkoosseisudele, kus on klavesiin. Ning see duo USA-st esitab ka Ameerika muusikat, kaasaegset muusikat. Ning kavas on ka selle aasta, ei siiski 2015, Eleanor selle konkursi mõningad tööd. Nii et see tootab väga põnev olla. Järgmine põnev duo on klavikordide duo. Nii et kes ei tunne klavikorde, siis see kindlasti tasub tulla kohale ja vaadata. Ja need on niisugused suuremad klavikordid, millel mängitakse lausa klassikalist muusikat. Kavas on isegi Mozart ja Bachi poegade muusikat. Ja Ameerika duo kontserdi eel toimub veel üks toreda noodi esitlus. See on üks kogumik, kus on siis täiesti uus, seni avaldamata kaasaegne klavesiini looming. Selle kogumiku nimi on The Contemporary Harpsichordist. Ja selle suure tööga on hakkama saanud Saale Fischer oma abikaasaga, kes on üle maailma kogunud neid lugusid, siis on olnud žüri, kes on teinud oma valiku ja lõpuks on siis see kirjastatud ka. Siis on meil ka kolmas väga põnev duo meie festivalil ja selleks on sopran Laura Antonas ja klavesiinimängija Maria Luisa Baldassari Itaaliast. Esitavadki just Itaalia muusikat, Strozzi, Monteverdi, Vivaldi
Sanchez, Frescobaldi ja muutkin. Niin, että jokainen vaheltus päris instrumentaalse festivaalikava hulkas. Se toimub siis Suurkildihoones. Lisäks nyt mainitud duodele ja soolokontsertidele on meil ka mõned suure koosseisulised kontsertid. Näiteks avakontsert 16. aprillil Kultuurikatlas. Seal astub esile 4 Eesti mängijat ja Corelli konsort. Ja kavas on just Eesti heliloojate looming, praeguse aja looming. Nimelt siis sellised heliloojad: Mirjam Talli, Kristjan Kõrver, Tõnu Kõrvits, Antti Marguste, kes praegu just hiljuti lahkus meie seast, ja Rein Rannap. Tema on üsna üllatav võib-olla mõnele, et on kirjutanud päris palju klavessiinile. Tal on kirjutatud sooloteoseid, siis kahe klavessiini teos ning nüüd üsna värske klavessiini kontsert. Ja viimane kontsert, selle nimi on Gala kontsert, kuna seal astub esile palju meie Eesti klavessiini mängijaid, tervelt 9 mängijat. Siis võime saada niisuguse väikse pildi, kes meil siin Eestis mängivad, kuidas mängivad, ja ka repertuaar ulatub taas Bachist kuni Rannapini. Saab kuulda Rannapi sooloteost variatsioonid. Ning ka Viola da Gamba osaleb. Ja seda on rõõm märkida, et meil on olemas noori mängijaid, kes mitte ainult siis enam klavessiini ei mängi, vaid meil on barokkviiulid, Viola da Gambad, barokkcellod, kes ka siin muusikakadeemias saavad võtta valikainena neid pille. Nii et Kaari Uus on see Viola da Gamba mängija, kes osaleb ka lõppkontserdil. Ja mainimata jäi veel üks kontsert, lastekontsert. See on meil igal festivalil traditsiooniks, et kõik muusikaõppurid väikestest alates, kes vähegi klavessiini õpivad või ka natuke proovivad, annavad siis oma kontserdi ja seekord tuleb neid mitmest linnast, neid õppureid Viljandist, Tartust ja Tallinna väga erinevatest koolidest. Rakverest ka minu mõelest, et neid on mitmel pool, kus on õpetajaid, kes suudavad juhendada klavessiini õpilasi ja nii et see on üks väga meeleolukas kontsert. See on lastekirjanduse keskuses 17. aprillil pühapäevasel päeval. Seal on siis segadust ja möllu ja toredat pingutamist oma väikeste lugudega ja pärast lõpeb tordisöömisega. Nii et ma arvan, et see festival pakub kõigile midagi väikestest suurteni ja kaasaja muusika armastajatele on siin päris palju valikut. Kavades on palju kaasaegset muusikat ning loomulikult barokkmuusikat saab kuulda. Kõiki stiile, Prantsuse, Itaalia ja hästi palju ka Johann Sebastian Bachi muusikat.